êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo hlŏng truh hruê mlam anei. Si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Klei đăo drei, amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh drei jih Yuăn plah mhiă. Drei ƀuh msĕ snăn. Jih Yuăn bi knưh, lăn Êđê jing lăn Yuăn. Sang Êđê jing sang Yuăn. Hruê anei jing sĭt. Êmô kbao pưk sang đang kphê jih bha Yuăn. Hruê anei jing djŏ sĭt klei mmuñ. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1954. Kahan anak Đêga čư̆ čhiăng drei mmuñ. Klei anăn jing djŏ sĭt ơ găp djuê êpul. Snăn jih jang klei anăn mơ̆ng drei thâo. Snăn jing hruê anei. Si ngă drei ƀuh hruê anei, anăn hruê 19 mlan 2 thŭn 2023. 4 mông aguah ti krah ƀuôn Kdŭn, xã Cư Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Anăn hlei pôlis, pôlis xã Cư Êbur leh pôlis thành phố Buôn Ma Thuột. Ti anôk ñu nao, anăn ñu nao ti krah ƀuôn Kdŭn, xã Cư Êbur, ñu nao ngă jhat. Snăn, ñu nao ngă jhat hlăm brô 4 mông aguah, ñu nao truh ti ƀuôn Kdŭn. Snăn jing anôk sang msĕ si bi kƀĭn anak Đêga čư̆ čhiăng drei, anăn jing sang Y-Wang Êban, jing ama dê anei ama Pôl. Leh anăn amĭ Pôl, leh anăn msĕ si Y-Luh Ƀuôn Yă, ama Yôna, amĭ Yôna. Snăn digơ̆ jing msĕ si ñu nao ngă jhat, ñu nao kăm khă, amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn digơ̆ jing bul rup. Snăn digơ̆ bul rup si ngă ñu ngă, ñu amâo brei ôh. Huĭ jing ala čar rŏng lăn thâo, kbŭt čar gŭm ƀuh kơ klei ñu kăm khă ngă jhat ƀai kơ klei đăo anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ snăn. Si ngă ñu ngă, ñu mă điện thoại amâo mâo mă ôh, snăn ñu čĭk čăm gơ̆, ñu ktlăn kơ kuê gơ̆ găp djuê êpul ah, digơ̆ ruă yơh, ƀiădah hmei ñu amâo mâo mă ôh điện thoại, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh, amâo mâo klei êngiê ôh klei đăo drei. Ƀiădah hlăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm atŭt 18 si ñu lač, êngiê klei đăo amâo mâo ăl, amâo mâo kăm khă. Ya klei čiăng đăo, msĕ snăn. Ƀiădah drei ƀuh ti aguah anei, ƀiă êdi dua boh msĕ si ƀuôn. Anăn jing ƀuôn Kdŭn, ăt aguah anei mơh, digơ̆ bi kƀĭn, aguah ưm hruê 7 anei, msĕ snăn. Leh anăn ti anôk, ti ƀuôn Kŏ Mniâo, ăt aguah anei mơh. Msĕ snăn, snăn jih jang klei anăn. Drei amâo mâo klei êngiê klei đăo ôh, dŏ anei amâo mâo luar ôh jing sĭt. Ƀiădah hlăm atŭt 16, si ngă, anôk đăo hlăm krah sang, amâodah hlăm dliêng mrơ̆ng. Anôk đăo anăn lu mnuih, amâodah ƀiă mnuih. Amâo mâo čôñ, amâo mâo ăl, amâo mâo kăm khă ôh. Leh kăn guôn mục sư rei. Snăn hdră bhiăn kbŭt čar gŭm, klei đăo jing êngiê. Ya mta čiăng đăo. Ƀiădah drei ƀuh hruê anei êngiê mơh, digơ̆ đăo anei, amâo mâo ôh. Snăn đăo ñu pia, akâo kơ knŭk kna klin, knŭk kna klin brei, snăn kâo dưi đăo, knŭk kna klin amâo brei, amâo dưi đăo ôh. Msĕ snăn, ñu êngiê mơh klei đăo, ñu phù hợp hŏng điều 18 mơh, amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh, tar ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, amâo djŏ hjăn ti Dak Lak ôh, ti Gia Lai ăt msĕ mơh, ti Phú Yên ăt msĕ mơh, ti Lâm Đồng ăt msĕ mơh. Drei ƀuh, mrâo anei si ngă, hao hao klei kơ lăn ala êa djuh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei tinăn, snăn jing phung kren, drei ƀuh. Ênguôt snăk. Jih jang klei anăn drei amâo mâo klei êngiê ôh, msĕ snăn. Tar ala dap kngư čư̆ čhiăng. Snăn, ƀiădah kơ jih jang klei amâo mâo klei êngiê si ngă ñu, ti anôk ñu nao, kơ dŏ anei, msĕ si ti krah ƀuôn Kdŭn anei, kâo tuôm hưn thâo lu bơ̆, tuôm lač lu blư̆, snăn, jih jang klei anei, ñu khăm nao ti ala čar rŏng lăn. Msĕ snăn, ñu pia đệ trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, čiăng kơ dua aduôn thâo, tlâo aduôn thâo, aduôn tal sa, hlei pô thâo, anăn aduôn msĕ si ñu pia tinei, aduôn Patrick anei, Ban Tự do Tôn giáo Quốc tế thâo êlâo kơ klei truh msĕ si ti krah gŏ sang klei kkuh mpŭ Y-Wang Êban, Ama Pôl, ƀuôn Kdŭn, xã Cư Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Snăn, amĭ ƀă kơ ñu thŭn 1977, anăn jing mnuih tal sa. Leh ăt amĭ Pôl mơh ñu nao čĭk čăm. Mnuih tal dua hlei pô, anăn jing Y-Luih Ƀuôn Yă. Y-Luih Ƀuôn Yă anei jing msĕ si ama Yôna, amĭ Yôna ăt msĕ mơh, digơ̆ amâo mâo lŏ mthê ôh. Snăn ñu nao čĭk, ñu nao čăm, ñu nao ngă jhat. Snăn, anăn jing mnuih tal sa thâo hlei pô, anăn aduôn Patrick, Ban Tự do Tôn giáo Quốc tế. Kâo hưn thâo jih jang găp anei jih pul. Mnuih tal sa. Mnuih tal dua hlei pô thâo, anăn jing aduôn Êni. Aduôn Êni Ban Tự do Tôn giáo Toàn cầu. Mnuih tal dua. Bi mnuih tal tlâo aduôn Nipher châu Âu, Europe, thâo leh jih kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai. Leh anăn kơ klei msĕ si knŭk kna klin plah mmiă lăn ala êa djuh phung msĕ si anak čư̆ čhiăng drei mbruê ti Lâm Đồng, phung djuê ana Kren ăt kâo hưn leh mơh. Ăt tlâo aduôn anei thâo leh mơh. Si ngă bruă anei, snăn ala čar rŏng lăn arăng dôk tui dlăng kthang phĭt kơ bruă knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čiăng drei. Mrô sa, si ngă klei kơ plah mmiă lăn ala êa djuh drei. Dŏ anei ñu mâo sĭt. Mrô dua, klei đăo kơ klei êngiê drei. Jih jang diih kâo drei kăp dlăng. Snăn mmông kơ Yuăn klin dơ̆ng jih leh. Kyua ya ngă, sui leh ñu dôk bi rai djuê ana drei, sui leh ñu dôk ngă jhat ƀai kơ drei, sui leh ñu dôk plah mmiă lăn ala êa djuh drei, ñu dôk kăm ghă drei đăo Aê Diê. Msĕ snăn. Ƀiădah jih klei anăn, ñu lač drei sa čô mnuih jhat. Ñu lač anak Đêga čư̆ čhiăng drei tar ala dap kngư čiăng. Dak Lak, Gia Lai, Lâm Đồng, Pleiku, Kon Tum, Dak Nông, Lâm Đồng, leh Phú Yên, phung jhat, phung ƀai. Phung bi kdơ̆ng wĭt hŏng ñu, ƀiădah jih jang diih kâo drei dlăng yơh. Drei tuôm kăm ghă mơh Yuăn, hriê phă Dak Lak, drei tuôm mă krư̆ mơh Yuăn, sa čô Yuăn, drei tuôm bi mdjiê mơh Yuăn, leh drei tuôm nao mmiă lăn Yuăn ti Sài Gòn, ti Hà Nội mơh, amâo mâo ôh. Ƀiădah Yuăn pô hriê mmiă lăn drei, Yuăn pô hriê kăm ghă drei đăo Aê Diê, Yuăn pô hriê mdjiê drei, hriê mă krư̆ drei, snăn jing Yuăn phung ƀai, Yuăn lač drei phung ƀai. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn amâo mâo găl ôh, amâo mâo djŏ ôh. Msĕ si hruê anei. Snăn hruê anei, Yuăn anei, jih jang klei ngă ñu, jing ñu mplĕ kơ drei, ƀiădah klei anăn aduôn aê ñu thâo leh. Snăn, tơdah lač drei jhat ƀai, dlăng yơh, hdŭm čô Yuăn drei tuôm mă krư̆, hdŭm čô Yuăn drei tuôm čăm biêng tuôm bi mdjiê, hdŭm čô Yuăn, hdŭm boh sang Aê Diê Yuăn drei kăm ghă đăo Aê Diê amâo mâo ôh. Lẽ ra Yuăn phải kkuh mpŭ kơ drei, Yuăn phải akâo kơ drei, Yuăn phải nể drei, drei jing pô phŭn lăn người gốc bản địa, cao nguyên, Tây Nguyên. Ƀiădah Yuăn amâo mpŭ ôh, snăn drei ƀuh, Yuăn mă jih lăn drei, Yuăn mă jih sang drei, Yuăn mă jih ya dŏ drei mâo, leh Yuăn mă krư̆ đăl drei. Klei anăn amâo mâo găl ôh. Snăn, tlâo aduôn anei thâo, mrô sa aduôn Patrick thâo leh mơh. Mrô dua aduôn msĕ si Êni thâo leh mơh. Mrô tlâo aduôn Nipher, anăn jing aduôn ti châu Âu thâo jih. Snăn ti anăp anei, hlei pô, anăn jing drei thâo leh. Amâo mâo lŏ hgăm ôh. Anei jing war êlan ngôl, lŏ nao dơ̆ng, lŏ hưn dah hŏng ala čar lăn, kbŭt čar gŭm, jih jang klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, plah mmiă lăn ala êa djuh drei, dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak hlŏng kơ Gia Lai. Klei anei, jih jang klei anăn, arăng srăng bi klin dơ̆ng klei soh knŭk kna Yuăn klin. Jih jang phung drei kăp dlăng ơ găp anei jih pul. Msĕ snăn. Snăn, drei ƀuh si ngă, hao hao ti ƀuôn Čuôr Knia, dria dria ti ƀuôn Kdŭn, msĕ si sang Ama Pôl, leh dria dria sang msĕ si Y Nguyệt ƀuôn Krông, leh Ama Hnal, drei ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn si ngă, Yuăn klin lač hmei amâo tuôm kăm ghă phung anak Đêga čiăng kkuh mpŭ Aê Diê ôh. Klei đăo êngiê leh, anăn jing Bộ Ngoại giao Việt Nam. Lê Thị Thu Hằng ñu lač. Ƀiădah klei anăn ñu mâo sĭt amâo mâo. Si ngă lač Việt Nam luôn luôn tôn trọng những gì đã cam kết với quốc tế. Việt Nam tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Hoa Kỳ, ñu lač, chỉ trích Hoa Kỳ. Si ngă ñu lač thiếu minh bạch, thiếu chính xác. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu pia kơ Amêrik ƀiădah klei anăn amâo mâo. Ñu lač arăng jing amâo mâo djŏ, ñu lač arăng jing mâo sĭt, arăng jing mâo klă ôh. Ƀuh yơh, ƀiădah klei anăn amâo mâo ôh. Drei ƀuh jih jang msĕ si ti aguah anei. Ti ƀuôn Kdŭn, Digơ̆ dơ̆ng nao hŏng klei kkuh mpŭ si ngă. Pôlis xã Čư̆ Bur, leh pôlis thành phố Buôn Ma Thuột nao kăm ghă, nao ngă jhat ƀai, djăp ngã tư dôk dlăng kăp nao bi rai anôk sang bi kƀĭn anăn. Snăn ñu êngiê mơ̆, amâo mâo ôh. Snăn jih jang klei anăn diih dlăng ƀuh cuốn băng video. Tơdah amâo mâo ôh lu Yuăn klin ñu lač luar, ƀiădah mâo cuốn băng video. Snăn digơ̆ quay leh anăn mơĭt hriê tinei, msĕ snăn. Snăn kâo mơĭt ti ala čar Amêrik leh lu anôk mkăn đa đa, găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn arăng thâo yơh kơ klei Yuăn klin kăm ghă ngă jhat ƀai klei đăo. Yua ya ngă drei ƀuh, bi kƀĭn hruê 28 mlan 8 thŭn 2021, arăng êmuh anak Đêga čư̆ čhiăng hlei pô anăn jing war lăn ngôl, kyua amâo mâo klei êngiê klei đăo. Bi kƀĭn hruê 26 mlan 6 thŭn 2022, arăng êmuh kăn mâo rei ti Nhà Trắng Washington, amâo mâo klei êngiê ôh. Dŏ anei mâo sĭt. Snăn lŏ bi kƀĭn mrâo anei dơ̆ng. Sĭt msĕ snăn mơh, kăn mâo klei êngiê klei đăo. Lăn ala plah mmiă, klei đăo amâo mâo klei êngiê, Y-Pŭm Ƀuôn Yă 14 thŭn lu hlŭl ƀơ sang war, snăn jih jang klei anăn ñu mâo sĭt. Snăn jih jang klei anăn ñu čiăng dăč Yuăn ñu amâo dưi dăč ôh. Snăn hruê anei, jih jang klei jhat ƀai, klei truh ti krah ƀuôn kdŭn anei. Snăn tlâo aduôn anei thâo leh. Msĕ si kâo lač, aduôn tal sa, anăn jing aduôn Patrick, Ban Tôn giáo Tự do Quốc tế, Ban Tự do Tôn giáo Quốc tế, mrô sa. Mrô dua aduôn Êni, Ban Tự do Tôn giáo Toàn cầu. Mrô tlâo jing aduôn Êrô, anăn rup jing Nipher. Thâo leh, jih jang klei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai, kăm ghă drei đăo Aê Diê, plah mmiă lăn ala êa djŭ drei ơ găp djuê pul. Msĕ snăn, snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Dak News dei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn Krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga.